Ingdeng Nerkep Intar Baliputar Sport Association Club League Championship Football Angdung Kiti ke Patupon. Volong komaji long kang huwa thing pi ken abdun long. Karbi Anglong Autonomous Council hin pen Rinuka Terang Piapan Langmili Forest Bid Office along pen sorplot. Chitini Pai Inquiry Siani Suruputar MSc Consultancy ke Parlo Baliputar Higher Secondary School Pathu Klamalong Baliputar Sport Association Club League Football Championship Angdung Kiti Patupon. Baliputar Sport Association Amepu Joy Babu Ingti Chunbang Verang Terang Lapen Ari Sangho Tumpen Cepatir Piponsi Kedamtang Chitini Pai Krehini Arni Pen Pathu Pangcheng Ponsi Chitini Pai Inquiry Siani Anke Angdung Kiti Patupon. Dubajan FC Lapen Rongkhelan FC Yang Bongsi Patupon Lapen Dubajan FC Atum Rongkhelan FC Atum Apan Pumni Pen Ipum Parempon lo. Best Scorer Projen Sangma Lapen Best Player Kupil Sangma Tumsi Cepalong Polo. VDC Chairman Silarson Rongpia Hin Pensi Kiahaya Tumapan Nong Epi Pajerpon. Lapen Runners Up Tumapan Sitame Kalitang Poncom Timung Amen Pen Sadhana Rong Pipiari Deng Pensi Nong Epi Pajerpon lo. Bangsolong Alihi Sarpuaman Pen VDC Chairman Silarson Rongpi Nasing Ronghang Sadhana Rong Pipi Hunaram Singnar Lukhiram Rongpi Edison Terang Lapen Chesong Beatum Chetongdun Hanjang langsung pen Rajitson Rongpi Report Malong News. Itu non Ingdeng Nerkep da Club League ke Patupon Katarik Krehini pen Pangcheng pon lo lasino non pinian ke Angdung ke tiar ni lo pini Chunpon lo lasi Chunpon pamekal lo lapian Patulang mesen pen itu dak mesen player tek ponong lo lasi itu dak alhi sarpu pen aja tong dun pandang lok dak players pandang lok aja tong dun pandang lok cun mesen pengen cun pon por adutin labang pu pentin dak kacerap tur ha anda curu pajero kado Kala so patulong ke tim kona kitong ani di. Tim 14 tim. Kami pini Angdung iti ke patulong tim moment ko tono Pini Dubajan Football Club pen Rongkhelan Football Club ngomong set polo tapi Dubajan atumbang gorni pen hai polo Thengpi thengprang aphiong nangjumong ajok nampi namdur aphiong nangjumong ajok climate change lapen ason sona kisung pen acha thege do pian chechak nanglo ingnam chirai kom nangji thengpia claim ansose ipon thunangji pucherok to kasai tame pinangan attokono along deng ponlo bonta ningduk memeke non puta karju thekhe lapen ke patoi tia tum doi piglang ason sosi ingnam ai komasai khia tum cherok tok do ajok chitini phai ko rai si jo or final cap malom bolong komaji awar ke parlo richoi dialong thengpi kang huwa tum phan nepdunlong lo labang so along range forest office bokolia along ACF harinat rong hang hin pensi japon lindo lapen alang lilong Longbiram Tiso Forester Ujal Tiron lapen alang liri sangho atum chirap pensi bangso sai pachun ponlo kinep dunlong kang huwa thengpi kado kawe cycle truck doji lapen pangrumpet pen 60 kb athengpi doji pusi pachini pon lapen kinep dunlong athengpi do anta ingnam rai koma sakhia tum pensi chepari deng ponlo golong koma jiben Rakesh Rongpa report Malong News. Rinuka Terang Pilake Inut Forester Langmili Forest Bid Office along Officer in Charge Iglo Kedam Tang Penangan Arni Pen Sang Ti Koila Kepon along Tangka Chuen Dun Det Pupen Lam Ki along Alang Limen Klang Dun Dong Sido Local Apen State Media along Tame Bangso Lam Ki Aputak Hur Kicho Duda Jok Karbi Anglong Autonomous Council Hin Pen Sodak Pen Ritar Lipsi Stokos Notice Tame Pipon Lo Non alang lipan Karbi Anglong Autonomous Council Hin Pen Langmili Forest Bid Office along Pen Sorplot Si Walking Plan Division Hill Area Dipo along si nang terek mate transfer to delo lapen tong sekot apan alang lidim forester start hissing dera apan si pek konsulo puti bersarit dolong News Desk Report Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.